Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дарддӕр ӕмбӕлынц сывӕллӕттимӕ. Ацы хатт профилактикон мадзӕлттӕ сарӕзтой рӕвдауӕндӕтты. Сабитӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн радзырдтой фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнты тыххӕй. Амыдтой сӕ хъазты хуызы. Паддзахадон автоинспекцийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахсджиаг фарста у, фистӕгцӕуджытӕ уагӕвӕрдтӕ кӕй халынц, уый. Арӕх рауайы ӕмӕ хистӕртӕ дӕр кӕм не мбӕлы, уым фӕндаджы сӕрты ахизынц. Афтӕмӕй кӕстӕртӕн дӕр раст дӕнцӕг нӕ хӕссынц. Бӕрнон кусджытӕ ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой сӕйраг домӕнтӕ. Радзырдтой светофоры цырӕгъты нысаниуджы тыххӕй, фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ къӕрцхъусдӕр уӕвын кӕй хъӕуы, уый дӕр загътой. Телефонӕй цӕмӕй ма пайда кӕной, хистӕртӕ та кӕстӕрты хъуамӕ сӕ къухыл хӕцгӕ хизын кӕной фӕндаджы сӕрты. Уымӕй уӕлдай ма инспектортӕ равдыстой ахуырадон киноныв. Уым равдыстой ӕппӕты арӕхдӕр адӕм цы рӕдыдтытӕ скӕнынц, уый. Иннӕ ахсджиаг фарста хӕдтулгӕты сывӕллӕтты куыд ласын хъӕуы, уый. Хъуамӕ ифтонг уой сӕрмагонд ӕдасдзинады рӕттӕй. Мадзалы кӕронбӕттӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ радтой архайджытӕн лӕвӕрттӕ.